Gwede wadzanso pa nthawi ino. Nthawi zonse timakupatsirani tikoloko madzulo, koma kuyambira tsiku la lero adzifika kuyambira 8:30 madzulo. Lachiwiri ndi lachinayi, nthawi yake ndi mmene ya 8:30 madzulo. Muli ndine Steve Konda Banda komanso Mr. Chawes Banda. Muli bwanji? Steve, ine ndili bwino, kaya wenzanga. Inenso ndili bwino. Ndathokoza kwambiri. Nkhani zokuti ayi mwina Gwede-Gwede amakondera zikuchulukira. Mwina mudafotokozera anthu kuti cholinga cha Gwede-Gwede ndi chani. Komanso ngadali ndi ma issues akuyenera adzitipatsa. Chifukwa ife timafufuza tikamakamba za uku sikuti kwinaku ndekuti takusiya iyayi. Auze ndi cholinga cha Gwede-Gwede. Ndiyambe chonchi ndinene kuti Gwede-Gwede cholinga chake ndikukamba nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Angereza amati otinene kuti in the news circles Gwede-Gwede is a news and current affairs program. Imakamba nkhani zimene zili zokambika, zimene zikukambidwa, komanso nkhani zimene zikukambidwa tsiku ndi tsiku. Nkhani zimene zikukambidwa tsiku ndi tsiku ndi zimene ife timazikamba mu Gwede-Gwede. Kutanthauza kuti sitiphika tokha nkhani, koma zikamachitika ukhoti, kupolisi, midzimu, makampani, mbomamu, ndi nkhani zomwe ife timakamba. Ndipo sitikamba za mutu, nkhani katipeza timafufuza. Ndiyeno ndikukuzani chuchuchu wake. Chitsanzo chimodzi chimene ndifuna kuti anthu amvetsetse unena kuti Gwede-Gwede sitiphika nkhani pano. Tikhoza kwa challenge anthu oonera athu, komanso aliyense amene mwina takhati kumutchula mu Gwede-Gwede kunena kuti Steve kuti iwe ugwire ntchito kaya ufuna ukayambe ntchito kampani yolemba nkhani, kaya news, kaya youlutsa mawu. Aliyense interviewer wina aliyense wa serious akanena kuti make sure nkhani yako usanayibweretse pakanema, usadailembe mu newspaper, uchite verify. Chifukwa kuchita verify nkhani kumathandizira kuti mupewe ma retractions komanso mupewe ma lawsuits. Kutanthauza kuti simukufuna anthu akusumireni iwe ukamati ufuna kuyamba nkhani amakuuza ife sitikufuna kuti pano tidzitalemba nkhani lero mawatapepesa taichosa nkhani ija. That is very unprofessional. Iwe ndekuti ngati ntola nkhani ntchito yako wayilephera, sudachite verify kuti umve kuti kodi nkhani ndiyoona kapena siyoona. Chachiwiri, iwe ukangoti wapanga publishing nkhani olokuulutsa nkhani yopanda umboni ndi yabodza chifukwa chakuti ufuna ukondere mbali ina yake, anthu akutengera kuti kubwalo la milandu akakusumirani. Ife panopa Gwede-Gwede tikhoza kupanga challenge. Anything of that sort has never happened against Gwede-Gwede. It simply shows what we do here are factual matters and we discuss issues that are happening. Palibe ni mmozi yemwe anabwera unena kuti kwaisumira Mibawa chifukwa cha Gwede-Gwede. Palibe yemwe anabwera unena kuti Mibawa achite retract a particular issue imene anayikamba mu Gwede-Gwede. Palibe. Ndi chifukwa tunena kuti we are not trying to justify what we do, but fighting ukuonetsani kuti nkhani zimene makamba ife zimakhala za umboni, verifiable, and zimakhala nkhani zoti ndizoona sitikupeka. Nkhani yake Steve tiyambe choncho. Ngati muli ndi nkhani mukudziwa ife sitikuyikamba, imbani pa nambala iyi mutiuze nkhaniyo kuti kaya kutonseku kukuchitika chakuti chakuti. Yes. Kaya ndi uku kaya kupipi kukuchitika chakuti chakuti, ku DPP kuchitika chakuti. Nambala yake ndiyitengani cholembera 0-5232-886 0-5232-886. Tiuzeni nkhanizo kuti nkhani zake ndi izi. Izinso muzizigwira. Kapena tumizani pa email iyi mibawa@gmail.com. izatipeza mibawa@gmail.com. Titsindike chonchi Steve. Cholinga chimene taperekera nambala imeneyi komanso email address imeneyi ndikuti anthu amene akuona ngati kuti mina make Mibawa imakondera mbali. Iwo aziti lero ndi lachiwiri. Tikujambula program imeneyi lachiwiri. Lachiwiri lero akamati aonera tapatsa nambala komanso email address. Lachitatu
program ya lachinayi tidzayijambula lachinayi ndiyeno iwo ali ndi lachitatu komanso ali ndi lachitatu kumamawa atumize ma issues amene atonse government akulakwitsa anene kuti mbomamu muli ma issue akuti simukumagwira tagwireni ma issue amenewo kaya mukuti kaya ni nduna zikulakwitsa pati kaya ndalama zikubedwa pati tadzibweresani muone mmene titazukutire ife pano thukuta amene limatulukira tikamazukuta za DPP lidzatulukanso chimodzimodzi thukuta tikamazukuta so zachani zatonse ndiyeno tingokupemphani tipatseni zimene mukuona kuti ifeyo sitikudzikamba ife pano pa Gwede-Gwede tidzikamba mosayang'ana nkhope. Sure Steve. Kunyumba ya boma atangotha masiku 100 andi angapo ali kunyumba ya boma kumeneku komwe kumagona president wa dziko lino president Chakwera kukumveka malipoti oti khangati kwachitika mchitidwe wakatangale kuti alipira hotelo ina mulilongwemu ndalama za nkhani pofuna kuti anyamata ena ku State House ku abe ndalama aike mmatumba mwawo ayambapo pangotha masiku 120 ayambakali kusolola whatever yamba bwiro ayambakali kusolola malipoti ndamenewo mpekesera zimene zikuti bani nkhani kwenda chonchi tisaiwale lolemba Anti-Corruption Bureau motsogozedwa ndi Director General Bambo Renek Matemba amapereka update kapena kuti kodi progress kwenda banji ya milandu imene iwo alandira kuchokera kuma department katine kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe lija la Human Rights Defenders Coalition HRDC kudzera mu whistleblower initiative yawo imene ndithu ikumapereka information yokhudza zimene zikuchitika ndipo funanso kupangitsa kuti zina zisachitike pofuna kupewa ndithu katangale komanso ziphuphu ndi mkatikati mwa zokambirana zimene iwo anali nazo kulilongwe ndi atolankhani panatuluka funsa kuti iyayi ikuoneka kuti social media masamba anchezo WhatsApp komanso Facebook ndi kwina ngati Tilson kochezera akuti kuoneka kuti kuli ma invoice kuli nkhani yokuti kukhanga kuti State House kumalawi kuno kwabwera akuti makosana anayi kuchokera ku Israel amene wabwera kudzaphunzitsa achitetezo a President Chakwera komanso ogwira ntchito aku MDF ndi a polisi kuwaphunzitsa nkhani yokhudza security ndi akuti makosana amene wawa akuchitidwa accommodate ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani ndi imene kwambidwa mmasamba nchezo ndefunso limeneli lidafusidwa kwa Bambo Matemba kuti mukutipo bwanji za nkhani imeneyi ndi Bambo Matemba anena kuti ife tifufuza chifukwa mafigala akutchulidwa akuti kukhanga kuti hotel room ya ku Crossroads 77,000 kwacha koma akuti mmene akuonekera mapepa akuti kuoneka ngati kuti ikupanga indicate kuti room imodzi iwo aku State House akulipira 240,000 ndiyeno zikuoneka ngati pochitika katangale mwamoto alipire mtengo ochepa akuchita blot kapena achita inflate ma invoice aja mafiga zija za nkhuku ndicho nkhuku ya 2000 ndicho linga choti mina make kuseliku akagawane makobiri fa kuti ndalama yonse khanga ndikwana ma allegations akutero ndalama yonse akuti khanga ndikwana 65 million malawi kwacha nditi kayang'ana newspaper ya Lero ngati anthu amatha kuwerenga komanso Amatemba anena kuti yayi ife tifufuza koma quickly Crossroads Hotel atulutsa nditu chikalata adayankhapo komanso akufotokoza kuti yayi poyambirira tidayankha mwachangu koma zikuoneka kuti ifeyo cheke chimene talandira kuchoka ku State House ndi cheke cha 12.5 million kwacha going to that particular cause yokuti kumalawi kunodi kwabwera makosana anayi kuchokera ku Israel amene akudzagwira ntchito imene ikukambidwayo koma ifeyo ndalama imene talandira yokhudza ntchito accommodation komanso anything else that is being given to these 4 people who have come all the way from Israel ndalama zache ndi 12.5 million malawi kwacha akuti zinazi zikuoneka kuti mwina make anthu akungopeka koma awa ni ma reports amene akuchokera ku Crossroads komanso ma reports amene ali mmasamba anchezo tidikira bungwe la Anti-Corruption Bureau popeza iwo anda amene ali ndi makobiri ali ndi mphamvu komanso kuthekera kofufuza tsatane komanso chilungamo cha nkhani
nzabwino kwambiri ine ndikepo maganizo anga ndi zabwino kwambiri ulendo uno ndisabise komanso boma limve ulendo uno kuti anthu achite katangale zikala zinthu zovuta amalawi maso awo pano ali apo amalawi maso awo ali pantunda apa munthu amene akufuna kukhala careless kaya ndi nduna ya boma kaya ndi ndani wina lese kukwira ntchito boma ineyo I should say without fear or favor you have to be absolutely and extremely careful if you want to trade uncarefully muyaluka chifukwa if you have been preaching against corruption musadalowe mboma pano malowa ndiye muyambe kupanga zimenezi amalawi yake sogona anthu maso awo pano ali apa you can see kuti nkhani hii yangochitika ngati zili zoona kapena si zoona nkhani hii yangochitika masiku omwewa kwa mayona yaphulika kale kutanthauza kuti panopa the citizens have taken it upon themselves kunena kuti china chilichonse chimene chili suspicious in nature anthu akangochikayikira pang'ono anthu ndithu akumayiponya nkhanicha ineyo what I can say to the Tonse people amene akugwira ntchito mboma please practice what you have been preaching sindi kuti ali corrupt ISB yafufuza komanso a Crossroads anena kuti akuti iwo ali under 12.5 million yoka koma is just a word of caution unena kuti please be careful komanso by being careful it doesn't mean we are trying to make you more sophisticated kuti mube ndalamazo tikunena kuti dziwani kuti anthu tsiku la lero atseguka maso ndipo anthu akuona mukati muyesere kuti mutenge khobiri la je muyaluka ndipo zinthu siziyenda bwino ningopereka chitsanzo chimodzi bambo Eisenhower Mkaka nduna yona za maubale akunja pamakabidwa nkhani zokuti akuti agula Mercedes Benz akuti 65 if not 75 million malawi kwacha Mr. Mkaka kapena kuti olemekezeka Mkaka has been forced to come on his Facebook page ayikapo pamene pachapa certificate ya ku MRA yobada kapempha exemption akuti yayi galimoto imene indaguladi koma is only worth 45 million malawi kwacha komanso galimoto inaigula sanasankhidwe kukhala chani nduna ya boma galimoto imeneyi nagula kugwisa ntchito tindalama tanga timene ndalandira ku FMP pajama kwira ntchito ku FMP masiku ambuyo ndi chinanso nkhani inayo kuzaso nyumba ayikaso mpaka na nyumba ameba yakuti yayi nyumba imene nagulaso I think area 47 kulilonga ndagulaso nyumba imene kugwisa ntchito tindalama tomwe ineni machita business limodzi ndakazanga so what I'm trying to say is everyone who is in government, be the cabinet minister, you just have got to be proactive. Whenever you hear rumors going around or making rounds in social media, don't hesitate. Fotokozani kwa anthu china so chimene fotokoza Mkaka akuti izizi adachita kale declare kwa office of assets declaration kuti izizi zonsezi napereka sodika. So what I'm trying to say is asamale akhale careful komanso adzionena kuti chilichonse chimene akufuna kuti achite panopa anthu maso awo ali pambalambanda china chenjezo lotsiriza limene auze ineyo panoponera kuti adziwe kunena kuti mboma popeza muli rabo ija chifundi cha chilimomo if you ngati ma ministers or wina aliyense akatapange zinthu adziwe kuti muli DPP momwemo ndipo apapanga handle ma documents ukangwerekeza amene akutulusa izizi information amene olatulusa izizi the system yomwe siya DPP aja tinene chonchi mwinaso system imene ya DPP ngati ilipo momo it will also work to our advantage ngati dziko la Malawi because ngati awatonse watafune kuti apange chibwana our DPP because they have got political scores to settle as it rusa jana manager kuti dzululike so DPP inde ayesera kuti aizule moyo semboma kapena saizula koma adziwe zona kuti system imene iyi nditu tima roots take tilimo mboma ndipo akatapanga izi adziwe kuti ka system kameneka kali momwe ndipo kazitulusa jana information imene iyi chachikulu Tonse Alliance has just got to avoid completely matters of corruption and fraud. Yeah, itipiteke ku break. Ife timamamadza branch ya board pano koma chawezi kuli madera ina branch ya mulonga kwa kubaluti kuchilimba kumachinjiri kubangwe akutha miyezi osaona madzi apampopi ologamo ta branch ya board ija kupita ukapatsa madzi anthu akumwa madzi amuzithapwe kodi deadline adapasidwa ndi palibe chinachitika ndiye tipange chonchi tingonena pa 1 minute tisapita ku break tisaiwale kuti achilima atapita ku water board adayuza management ya branch ya water board kuti aonesetse kuti pokwana 2 October
nkhani yakusiyasiya kwa madzi mu mzinda wa Blantyre ifike kumapeto. Adapangidwa soso force kuti alembe chikalata chopepesa kwa pozunza anthu aku Blantyre kumavutika osapeza madzi. Ndiye tifuna tiakumbutsa achilima kuti itu sibwana kuti madzi akuvuta kwa kubaluti umpolitiri auzeni kuti kuchilimba kumachinjiri kubangwe auzeni na vice president kuti madzi aja amadzaja sura daleka kusiya abe ndipo olo magali moto obweretsa madzi mmadera mulibe chabwino nakata zibwesa zimalole zije kuma apatsa anthu madzi bwezi zili zothandiza outer body sati genda likapenda ndi chilungamo tiyeni tikamakhala mu office imweti tidzigwira ntchito zokomera anthu tidzigwira ntchito mazoti iwu madzi ndi moyo akana ndikudziwa anena mawa atusa statement yawo mwina kapena koma nkhani ya chilungamo ndi imeneyo asama wakhala mu office ngati kula CEO CEO apite kwa kubaluti mawa ine ndikupanga challenge apite kubangwe mawa akaoneka madzaliko ndikupanga challenge apite kuchilimba asanatsutse zomwe tikamba za Blantyre Water Board apite CEO achoke mu office apite kutiko kumeneko kwakaona anthu akuzunzika ndeti nene kuti chachikulu nchokuti azizindikira unena kuti madzi ndofunika sizingatheke kuti anthu mungakhale pakana 2 days even 1 day opanda madzi ndofunika chachikulu tingowapempha vice president powapatsa anthu ajamalire pa 2 October ndiye kuti adadziwa kuti ngati simukwanitsa pa 2 October pakuyenera kukhala chotsatira bwanji chotsatiracho chibwere kapena afotokoze kuti chimene chikulepheretsa njani kuti vuto limene la madzi lifike ndithu kumapeto. Tibwereso ikatha breaki. Ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi Gwede-Gwede ya muli pa DSTV muli pa GoTV kiliye pa Azam pa Zuku pa Starsat Facebook Mibawa app tikuthokozani kuti mwapanga chisankho choyenerera. Asalimu Bagasi MP Chikwawa Central Chikwawa Central adali wa UDF adapita ku DPP adapita ku PP adakhapo ku MCP kuchoka kupita ku DPP pano adachoka ku DPP kunena kuti ndine phungu kayo imapandekha ndipanga chisankho betsogolomu akutetu alowaso abwerera ku MCP MCP akalandira very interesting ukumbukira tsiku limene tinkanena kuti akuti achoka tisakambeza mbuyo kwambiri wapereka background koma tinene kuti recently mmene amati akuchoka ku DPP tidakambaso pano tifakira kuti ife mugwede-gwede sitiponda munthu paphazi palibe mwana bwera kunena kuti ajawezi ndi Steve mwandina mizira we can challenge we even name names timachula tikwachula Asalimu Bagasi sitikuopa so ifoti kuzazo nkhani ndiona ndifakira kuti we have never been forced to retract or we have never been dragged to court on the basis of telling a lie in Gwede-Gwede. That is why I'm saying kuti iweyo kakumbukira tsiku limene Asalimu Bagasi adanena kuti akuchoka ku DPP angoluza boma tisaiwale anali nduna Minister of Industry and Trade adali nduna ndithu mboma la DPP DPP angoluza adaonkhati masiku pang'ono amangodikira kuti amake asese kaye maliro atangosesa maliro kunja kunangocha akuti DPP ndachoka nditi ndazikamba khadi zimulobolera kuti Steve unandifunsa ndione kuti koma sitiaona moyo kuku ndenda kuti yayi tingopemphera moyo ukumbukira nena kuti tikupemphera moyo koma chimene iwo adayankha kuti ayano ineyo paloma ndikayipa ndekha tizaziona kusogoloko so ife nena kuti ndale za kumalawi tidayamba nkale kudzitsata timadziwa munthu trend we look at trend komanso timaona behavior ya munthu kuti kodi awa ndi principle awa alibe komanso timaona kuti kodi munthu uyuyu tikayang'ana how he has been conducting himself over the past years in terms of politics we can draw a conclusion on the basis of that ndife danena kuti aitenti tingopemphera moyo tiona nkhani itu kamba leroyi kunena kuti masiku awiri atatu apitawo bambo Asalimu Bagasi MP wa Chikwawa Central adadana apasaposo unduna apanga join ndithu alowa ku Malawi Congress Party ife sife Malawi Congress Party ife si atonse ngatalandira asiyena alandira ndi zawo zimenezo koma ife tingonena kuti tibwerenza nkhani imene unena kuti koma sometimes
pali zinthu zina zimene zimachitika zona kuti just to show kuti we know kuti ndale tikufuna kama MP timadziwa kuti ndale zimafuna manambala komano pena pache kumaona zolandira tikanasinthako kachitidwe kazinthu mdziko muno. Kodi is it going to be business as usual? Basi kuti boma likongochoka there should be ma MP ose akhalepo ena ona kuti kuakana anthu atengerepo chitsanzo koma kumbukira DPP dakana zikhalimo. Yes, zimafunika zichikuna kuti iya achimwene. Do you know, let's just remind the people, do you know kuti olemekeze tinene kuti is still an honorable person. Anyway, tinene kuti Bambo Salim Bagas, do you know, was second in command in terms of Secretary General wa Angaga. Adali tu wachiwiri, adali Deputy Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Siku linatu kama nkhani nena kuti myopia, azungu amati chichocho di myopia, short-sightedness, kuona pafupi, and osatakuona patali, ndichengene similama, short-sightedness or myopia. He was myopic. Suri tikunyoza, ndichizungu chimena mkwisa chino azungu, nea kuti, muntu amene sauda patali, he can't cast a 5 or 6 year vision. Kumango ona zale, kuti bola ndidiye liti, lero. These are the people that I choose to call and amene amakonda zimene machula kuti hedonistic preferences. Amafuna enjoy liti, lero lomwe. Zama osafuno kandizo. So that is why I'm saying kuti, inendi kufuse, do you think Bambo Salim Bagas, akadakala kuti adasunga ungwiro wao ngati Deputy Secretary General pano akanaka ali patsogolo ndifuse sofusola jiwiri. Do you think Bambo Salim Bagas mena bwerera ku Malawi Congress Party, is he going to be regarded as he used to be? He will not be. Ababa, it just shows good IMCP alandira inde koma it is my presumption the way he mattered and the weight he carried that time, he was as clean as he was when he was the Deputy Secretary General, will not be the very same weight he's going to carry, all because of the myopia he's been known for. Unena kuti munthu uyu amango yanga na pafupi sayanga na pachani patali ndi andale nthawi zina zake lolerani kuzunzika kaya mukhala kunja kwa boma kwa zaka lolani kuzunzika bola iniyo vision yanu ikuonetsani kuti siku lina zinthu zatani zisayenda. Azidifusa anthu ngati azifusa anthu otakhala ndi anthu amanthawi kuti ya ife timatakuti myopia, this is myopia. Awafuna ajele lomwe ndepali anthu amene ine ndikuze Steve, I know people ndipeleke chitsanzo cha Malawi Congress Party ndichipani chimene chakhala mboma kunja kwa boma zaka 26 ine ndikopereka chitsanzo kuli Bambo Links zina amene wabwera mwanjango mbutu mangapo, kuli Bambo Linkson Bereka Nyama, kuli Bambo Robin Lowe, kuli Maina ona kuti if time ndili kuliyomwe ndikukira chito kulilomwe ndimani ndikamapita ku parliament uja ndimaona anthu aja anyamula briefcase anthu akuti inu anthu awawo kuti chipani ichi nchiyani. Ayi nditu anthu amakhala ndi loyalty kuchipani kuchifera kunena kuti iyayi ifeyo in as much as we are concerned ifeyo chipani chathu nchiti ndi chichi, come rain come sunshine, chipani chathu nchiti chimene chichi ndi chimodzimodzi imene alili andipatero exactly kuti ine chipani changa ndi UDF ndi chimenechi. Angakhale nthawi zina nawonso amatha kumaza zigulisa si amatha kupita ku DPP koma zonse amachita ife afuna kupanga ubale motsogozedwa ndi apresident awo atupere muluzi amatha kupanga koma zimene ziyazi zimakusungunulani andale. Pali andale ena onera kuti awawo ndi andale kuti uyu timamudziwa kuti uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa MCP, uyu wa UDF, alipo ena amadziwika koma ena sadziwika kuti kodi ayi ndi achani tembenuka lero kutekusina kuti tembenuka lero kuona sasalimu waso akupita sokwina chimetu nacho kuti mundalemu TNT khale ni ma principles, values and the things that we cherish and hold so dear to our hearts. Kunena kuti iya ndi chifukwa chani ife we are not for UDF, not for MCP, not for DPP. Zizikhalapo zifukwa zimene ifeyo tikoza kufotokoza kuti iya inetu changa nchiti nchomwechi ndipo kaya ndili kunja kaya ndili nkati ndichisunga chipani changa chiti chomwechi koma zimenezi sitinazione mwa Bambo Salim Bagas. Kumapeto 1 minute anthu omala chosedwa ntchito ku MALAWI atakufuna 20 billion. Yes, afuna 20 billion yotepepesedwe ati chifukwa chani tisaiwale ku MALAWI paja kudalembedwa anthu okwana 125 out of the 125 akuti amene sadali qualified komanso adabwera ndi njira za chipani cha DPP mbuyo komanso adabwera ndi abale awo kugwira ntchito ku MRA. Tisaiwale
maina anchaja adachulidwa, maina atausi adachulidwa, akapolomaso adachulidwa kuti adabweresa kwa abale awo. Ndi maina 71 tisaiwale out of the 125 adanena kuti okonza adalipo pa 125 ipo, koma maina 71 adachosedwa. Mwina abale anu ndi abale anga, komanso abale wawo ndi abale wawo, maina awo adachosedwa kunena kuti aikepo achipani komanso aikepo abale awo. Ndi maina 71 amenewa ndi maina amene ACB idalamula kuyuza MALAWI kuti iyayi tikupanga withdraw appointment ya anthu amenewa kapena kuti recruitment ya anthu amenewa. Anthu amenewa asapasidwe ntchito, asiyidwe pambali. Ndipo aliyense mwa anthu 71 amenewa akuchita demand kudzera mwa lawyer wawo, akuti afuna apatsidwe 270 million MALAWI kwacha. Awawa kwa ganzo na nalusidwa ntchito mwachike. Yes, ndimafuna ndalama zimene inde 270 million MALAWI kwacha akuti for unlawful termination of their contracts. Komanso atafuna 13 million MALAWI kwacha on top of the 270 akuti for defamation. Akuti ayipitsira mbiri chifukwa iwo wasadapezeke olakwa, palibe court imene ayimba mlandu uliwonse, palibe kuti authority wina aliyense mwanena kuti ayi kapena analakwitsa paliponse ayi, akuti zokhazi ayipitsira kuti mbiri. Ndi afuna 13 million kwacha for defamation, komanso 270 million MALAWI kwacha for unlawful termination of their recruitment. Ndiye nditu nkhani ndimeneyi. Bambo Matemba akuyankha kuti ngati Director General wa ACP akuti iwo wandamana isunta kamene anayuza MRA kuti itetse ntchito za amenewa, atsaleme ntchito za amenewa. Ndi akuti iwo they will defend their position ku court na kuti yayi palibe chifukwa choti muwapatsire anthu wandalama popeza ntchito imene akuchita claim kuti adalembedwa from a flawed process. Recruitment yolakwika, ife nena kuti ya recruitment inayo yolakwika. Munapasidwa ntchito fo ndinu munakonderedwa, munali akuchipani, munali apa chibale ndi anthu. Alipo amene achita qualify for these positions. Komano inuyo, you don't have a basis to claim this amount from government. Nditu akuti iwo apita ku court akachite defend position yawo yona kuti yayi anthu awawa sakuyenera kupatsidwa ntchito zimenezi, komanso ndalama zimene akuchita claims sakuyenera sukutatani apatsidwe. Tili pa Matemba pomwepa amati swatika ku State House ku ayipitsa account ina. Yes. Nkhani ndiyo kuti State House, state residences imakhala ndithu ndi account yache. Saiwale kumene kuja kumakhala ngati ku office kumene. Inde ndi kunyumba kumene president amakhala. Komano state residences are run as an office. Kunena kuti kumakhala nditu chief of staff amene pakali pano ndi bambo Chris Kapondagaga, ndi amene twali mkulu wa kugwira ntchito kumene kuja. Kuli ma accountants, kuli ma administrators, kuli anthu achitetezo, kuli chani. So kuli ma departments onse. Ndiye ndithu amakhala ndithu ndi allocation yawo kuchokera ndithu ku budget ya Malawi. Ndeno ICB akuti mukudzera mu update imene amapereka ndithu lolemba kwa atolankhani pa progress amene achita pa ma cases amene akuchita prosecute, akuti ndithu iwo achita freeze account imeneyi ya state residences mokhudzana ndi katangale imwe amachitika mboma la mbuyo. Nkhani ya simenti, nkhani ya chani, kawiri ngati paliso account imene imakhala kuti abused imakhala ya state residences. Chifukwa chokuti aliyense amaopa kuti anthu akatafuse achite poke their nose into that particular account, anthu ambiri amakhala akuopa. Ndi njira zambiri zolakwika zimakonda kudzera ku account imene. Ndiye ndithu ICB exercising the independence which has been given to them and the power which they have frozen this particular account for further investigation relating to the cases that have been happening in the past. Ndikuthokozeni bambo Chawezi Banda pobwera pa programu ino. Programu ino timakamba nthawi zonse kuti sitigwira ntchito tokha. Imeneyi tagwira ndi Sumea Chitera, Duncan Chaponda, komanso katundu wa boma Sungen Chinzere. Ine Steve Koda Banda, komanso Mr. Chawezi Banda, mukhale ndi tsiku lopambana. Pakati zakumaneso lachinayi 8:30 madzulo. Gwede-Gwede.